Ah, dónde. No te aquí para ver. Te voy a dar. Þetta er mér komin heim í roggi. Þetta byrja nú vel á mánudaginn, þú veist það, hún er yndislegt veður þá, þetta er undarlega. Þetta er búin að sýna góð hross? Já, fjögur hross. Jú, ágætis hross. Hvaða hross? Hvað var ég að byrja? Getum við, þetta er einhverjar frissur, tvær, sjö vetra. Þú þekkir það ekki? Nei, ég er búin að hlusta þetta í þessu. Nei, ég man þetta ekki sjálfur. Ég grýti þennan sjóvandi á fæðan. Nei, ég nú ekki alveg sjóvandi, ég nú bara svona að reyna komin í skjól. Er þetta stemning að vera á landsmóti núna? Eða minni stemning á alla? Ég er að vera hreinskilin og að ljúga þér. Hreinskilin? Það er ekki góð stemning hérna. Það er bara hlut. Nei, ég nú tala við sjálfum mig. Ég er eitthvað neginn bara kúldrast hérna í skjóli og reyna að vilja þessu. Hefurðu haft tíma til að skoða afslökin? Já, og lítið, já. Það er meiri stemning þegar kannski? Jó, ég sá flott að þessi alveg. Eins og hvað? Mér fannst Gangster frá Orgerir koma með litur sem. Og Vesturinn hjá Þórdís Erlu, hvað heitir hann? Hrafnar, hann kom með, hann var góður. Og já, þessi tveir svona í þessari grúpp, já núna svona. Það er svona hálftími síðan. Hér er komin einhvernir fyrir tíma. En eins og spunni, þú sýndir nú spuna í hættu hæðir hérna tíma og svo var Ómar Kvistum. Skeið þeim, stökk. Ég sá Óm á tölvunni morgun. Þegar við leið 9.5. Mjög, mjög samfæra bakið. Hægt höllt 8.5 og hægt stökk 8.5. Fyrir hæfi leika færum 7.86 og hægt 8.02. Hvernig þetta er að fari þegar komið millir þeir? Eru þeir sterkir þar? Já, svona fyrirfram, nú var búist við þessum þessum tveimur svona, þeir voru svona sigur stranglega. En svo kom Gísli hérna með, ég misti af honum, þessum trimpir frá Stóra Ás og var vist með briljant sýningu. Það var hann fótt. Já, hann var vist mjög góð. Segðu okkur aðeins með Þýskaland, hvernig er að vera í Þýskalandi? Herðu, það er hlýrra fyrir mér. Það er meiri sól. Og jú, það fer mjög vel með mig. Þú ert ekkert að koma heim áttur? Maður veit aldrei. Ertu hreinskilin í svoðan? Akkur í augnabrikinu kemur ekki til grein. Herðu, við sjáum hvað setur á landsmóti, hvort þú verður ykkur velun að setja eða fáir ykkur að grímu eða velun eða hvað þetta heitir allt saman. Grímu með? Við vonum að besta. Ok, takk fyrir spjallið.